Alors, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Alors, on fait le bouquet garni. Le bouquet garni. Alors, on Qu'est-ce met que vous allez mettre dedans? un petit poireau, Du laurier, on va du mettre thym. le thym, le laurier et puis le persil. Donc, votre bouillon pour les escargots, c'est juste quoi? De l'eau bouillante, du sel un bouquet garni. Et le bouquet garni. Le temps à l'eau de bouillir, nous commençons à émincer de l'oignon et de l'ail pour une sauce assez riche qui enrobera par la suite les cagouilles. Elisette, ça fait longtemps que vous cuisinez? Vous avez toujours cuisiné, vous? J'aimais cuisiner, mais j'ai Ouais. eu personne, lorsque j'étais jeune, personne qui m'a appris. Qui vous a Je transmis. voyais Ah quand bon? même chez les grands-mères du village la manière, la façon de cuisiner. c'est ça, le geste. Leur habitude, tout ça. Et alors ici, les cagouilles, c'est incontournable. Ah oui, c'est les cagouilles charentaises. On nous appelle d'ailleurs des cagouillards. Et puis on dit aussi pourquoi on nous appelle les cagouillards, parce qu'on est plutôt lent en Charente. Alors du moment qu'on va doucement, on est comme les escargots. Qu'est-ce que je fais avec les gousses d'ail? Eh bien, on va les écraser. Et puis alors, il vous faudra aussi 3 clous de girofle. Ah, vous me bisutez là avec l'ail, l'oignon. Je vais pleurer jusqu'à ce que je les goûte. Après, je vais pleurer de joie. Là, allez, on fait ça en coffee. Ah, Tout ça va petit. Les carottes. Le courbouillon fin prêt, à nous d'y plonger nos escargots. Il faut qu'ils soient saisis. Ils n'ont pas le temps de souffrir. Alors là, une fois qu'ils sont dans votre courbouillon, combien de temps vous Ah cuire? là, 10 minutes, un quart d'heure. D'accord. C'est une première cuisson, Ouais, ça? ouais. Alors là, maintenant, on va mettre du beurre. J'en mets combien? Non, quelque chose comme ça. Quelque chose comme ça. Hop là. Là, voilà. Alors, on fait revenir notre petit assortiment de Hachis, condiments. là. Il faut qu'on pèse, alors, notre jambon. Combien il vous faut de jambon? 200 grammes. 200 grammes. Oh, dis donc, la balance, elle n'est pas d'hier, hein? Voilà. Ah, c'est un client qui me l'a offert, cette vieille balance. Elle est très belle, elle est magnifique. Donc ça, c'est du jambon haché que vous allez émietter dans votre préparation. Voilà. J'ai jamais vu ça. Alors là, on a notre bolognaise de jambon, Oui, maintenant, on va mettre le vin blanc. le vin blanc. Alors, 2 verres de vin blanc. Hop là. Comme ça, plein. Attendez, il n'y en aura pas assez, du coup. Non, je crois pas. Non. Ça, c'est un vin sec, hein? C'est pas Oui. un vin doux, hein? Oui, c'est un vin sec. Chardonnay. Chardonnay, oui. Hop là. Donc là, on va attendre que ça bout, notre petit bouillon, là. Voilà. Et on égoutte les escargots. On les met là-dedans? Bon, on va jeter le bouillon maintenant. Allez. On jette le bouillon? Ça fait rien qu'il en reste. Ok. Je le remets dedans? Oui. On attend que ça cuise combien de temps? 1 heure. Bon, bah alors moi, je vais aller noter ça sur mon petit carnet. Pour aromatiser nos cagouilles à la charentaise comme Lisette, faites jeûner 150 escargots et ajoutez 200 g de jambon cru haché, 80 g de beurre, 80 g d'oignons hachés finement, une demi-carotte, elle aussi hachée, 5-6 gousses d'ail, une cuillère à soupe de concentré de tomate, 2 bouquets garnis, 2 verres de vin blanc sec, 40 centilitres de bouillon de volaille et environ 50 g de chapelure très fine dont on saupoudre la sauce à la toute fin pour l'épaissir. Ne reste plus qu'à passer à table.